Тыа сирин урбаанньыттарын хайдах өйүөххэ сөбүй? Бу туһунан Тааттаҕа бэйэ дьыалалаах дьоно мустан киэҥник ырыттылар. Уопсайынан Тааттаҕа 586 индивидуальный предприниматель, 183 бааһынай хаһаайыстыба үлэлии-хамсыы олорор. Онон бу көрсүһүү кинилэргэ сүҥкэн суолталаах буолла. Жанна Бурмистрова кэпсиир. Эдэр эрчимнээх саҥа салайааччы Марианна Масоркина үлэтин урбаанньыттары уонна тэрилтэ салайааччыларын түмэн төгүрүк остуол тэрийииттэн саҕалаата. Марианна Романовна кэнники үс сыллаах үлэни ырытан, түмүктэри оҥорон, бу эйгэни сайыннарар тосхолун бэлиэр торумнаабыт. Заведующай быһыытынан сыалым-соругум диэн үлэлии-хамсыы сылдьар урбаанньыттары поддержкалааһын диэн буолар. Уонна эдэр ыччаты, самое главное эдэр ыччаты бу урбаанньыт эйгэтигэр мин тардыахпын баҕарабын. Урбаанньыттары кытта куруук алтыһар тэрилтэлэртэн анаан кэлбит специалистэр саҥа киирбит уларыйыылары сырдаттылар, сүбэ-ама биэрдилэр, ситимнээх хардарыта сыһыаннарын кэпсээтилэр. Предпринимательство сайдыытыгар эмиэ туспа бэйэтэ кылаатын киллэрэр диэн үлэтэ суох дьоннорго биһиги тэрилтэбит службабыт өҥө оҥорор маннык бэйэтин бэйэтэ дьарыктаах буолуутун туһунан самозанятость диэн буолар сөп. Ону былырыын халлааҕы былааммыт 10 киһи этэ, быйыл 9. Ол курдук 9 киһи уже былааммытын толорон, блин, ИП буоланнар үлэлии сылдьаллар уже. Урбаанньыттар бырааптарын көмүскүүр Саха сиринээҕи институт улууска общественнай көмөлөһөөччүтүнэн талыллыбыт Александра Данилова иһитиннэриитэ саҥа сүүрээн киириэҕин мэктиэлээтэ. Кыһалҕа кыһарыйар түгэнигэр урбаанньыт үҥсүүтүн киин сүбэтэ кылгас болдьох иһигэр быһааран, сүҥкэн тирэх өйөбүл буолуон сөп. Саҥа предприниматель хаҥа саҕалаары гыннаҕына, холобура ханна барарый, кини именно помещениета суох. Уонна былаан оттон сир боппуруоһугар эмиэ сир олох көстүбэт, сир хуох кыдьык хуох да буолуоттун. Ол гынан баран бу уопсайынан реестр баар буолуохтаах. Холобура бу муниципалитетка, например, туттуллубат сирдэри реестрдаан, ону предпринимателлэргэ тут биэртэлээн, ити имущественная поддержка диэн аатырар, холобура итинник иһин курдук туохтарга эмиэ көмөлөһөн үлэлиэххэ сөп. Онон бу көрсүһүүттэн кэлбит дьон үгүһү билэн, туруорсан тарҕастылар. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.